Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabamv 19, karian 41 khou rui 44. Mi ganv khou tei Jisu rui Jerusalem daeng ana guangna mi kaidai tei how pwkhou, kamei mi ru khou tei kaplouna sa the, Nang khang chuzaenghmei phungc guang nimei chaeng tei asei na sini thay khwan e thei mu ni. Tiki hei tei nang how mak khang, nang khou rui nkamhlou kan the. Nang ta zauczihmei rui nang ta rihlim chau haengna dingbin nimei ganv guang pw the. Nang lev nang lung khou bammei nang nac nunc ta kandih khou thuipun kai puni. Kumna nang lung khou kaniw rui tauh khat ruc khou tauh akhat nsaplou bam dat lak khe. Kalam thu Ravguangc rui nang ta nkhavlou khang guangmei ganv ta nang thay mak khe. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Meicpui akhat rui kanac khang lungcgayna kapmei kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui Jerusalem khang kap the. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, aniu maanseina panty khou hei nchuzaenghmei khatni neihla zaeng gayna pianmei panty hei aniu rui kahaw e. Aniu tuang panty chuzaenghmei tei hei ramh khat rui sa katuak tuang nai thei aniu khang mpeyna khang ryanramei khatni tinduangmei guang e. Jisu Khrista ruina kalung khou katuakmei khatni ryanramei guang e tabui cho tiki, kamei rui ziandiang kamei kapu kai Jerusalem ravkai tei hei sw kasi kasa nimei ta kamei how duh pi kan khou khatni how pi kan khou kalung khou bakmei pat the. Kamei ruina ringc bammei ganv khou mi kandih khang khatni Jerusalem khang chuzaenghmei kamei rui tii the. Mi tuang chuzaenghmei tei mi mbaanv rui ni, mbaanv darup swmei guay ni phu phang ngam lak nimei tuang chuzaenghmei e. Gospel of Luke hei, Luk tuang gaychamv khou hei Jisu Khrista ruina Jerusalem tat gangmei tuang chaeng tei aniu khou dinclou e, katuang ministry tei Jerusalem khou ngalou e. Heikum bi zaeng khou ruina kamei Mount Olive, Olive tuang luangcbut khou ruina Jerusalem khou rui ngamna triumphant procession patmei ganv khou tei meic nunc ruina Ravguangc khang akhatni maansei khang neihlana tadanv nui sina kauna gu re, David Nac Mpouh khou Hosana twna kauna gu re. Meic tangv tei, meic tangv tei kamei Jerusalem ta zauclou pwkhou kalung khou mpeyna ryanramei tuang pat re tabui cho tiki, dai kanmei, kalun gay kanmei, akhatni tii ta tamei tuang Jerusalem ravkai, kagun nai kanmei ravkai tei hei sw kasi nimei ta how the. Heikum bi zaeng khou rui Jisu ruina kap the. Aniu lungning khou question akhat tham bam nuh e. Jisu rui tabui tuang how ruina sw ni, tabui tuang rui kalung tei kabiu tu sw ni, twna aniu rui than bam khou ni nuh e. Israelmei tuang panty khou khatni pary aniu pamei ganv khou, Israelmei guay ruina thei Messiah guang puni the, Messiah guang bi kan khou kaniw khang ningtha tiilou puni the, kaniw khou Ravguangc tuang ndauhlou nimei tei tinthuilou puni the twna sa e. Heikumna Messiah kiu guang the, Jisu Khrista guang the, tiki kaniw miktianna Messiah ta how mak khe, kaniw lungning ndi the, kaniw lwm mak khe. Heikum bi zaeng khou ruina Messiah tei hei kaniw ganv pat the. Jerusalem ravkai hei 70 AD zaeng khou hei Rommei tuang sibai nunc guay ruina sw kasi puni the twmei tei how bi zaeng khou rui Jisu Khrista sei hei kapna sa dat tuang e. Tauh akhat ruc khou tauh akhat lou mak puni twna kamei rui sana kap tuang e. Jisu Khrista lungc khou hei nzianmei padik e. Kamei ruina meic nunc ta ariulouna laalou e, tiki kamei nunc ruina kata laalou mak khe. Maansei nunc tuang lungning, lungning dimei, lwmlou makmei, kata Messiah ta thaylou makmei ruina Jisu ta kalung tii ryanralou the, kata tikaplou the. Asei hei aniu rana, aniu panty ta zauc khou, aniu ni Jisu ta tikaplou cho? Tikap katuklou cho? Aniu nuanc taanvmei zaeng khou ruina Ringhpouc ta tikaplou tu ni. Aniu Poubauhmei Ravguangc thu cross khou nkhamhmei zei sini kamei ruina kailouna, nzuk kailouna aniu nuanc khang rui twna kamei theiclou the. Kazei kailou the. Hei zaeng khou ruina kamei dui tikei dat khang aniu karam dat ri tho. Zei kaitanglou kan the, hei zaeng rui mi dui tikei dat mak khang karam khou. Ziandiangmei Khrista zaeng khou bammei sai kana guay thiu, Khrista ruina Jerusalem khang kaplou kan ni the. Aniu khang kaplou tu hamhna cho? Kalingmei Ravguangc, Messiah, Jisu Khrista kiu guang bam the. Nang ai laalou khang tingmei pum kabai bam e. Kamei rui aniu lung khou gulou ni e, aniu pammei swlou ni e, aniu rup swlou ni e. Heikumna kamei rui chwnmei khou taanvmei ta kahaw e. Tiki aniu maanseina swmei thu kakhou rui duna taanvmei kaganv mpeyna nai e. Kumna kakhou rui duna taanvmei ganv khou nuanc ta zian ni thei, simei ganv makmei Diabol ta zian ni thei, Jisu Khrista ta aniu tikap tu e twmei tei aniu muh ri khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.